video el día de hoy y se preguntarán de qué es de Toca Boca. El primer video que voy a hacer, estoy muy emocionada. Me a mi canal que se llama Banana Way. Bueno, voy a estar grabando la familia Toca Boca. Les voy a presentar primero los personajes, pero todavía no están todos los personajes. Es que me falta lo de Becky. Si se preguntan qué pasó con una bebé que tenía ahí en Toca Boca, pero que como que estaba caminando la mamá y de repente volví el juego y me desapareció. No sabía y bueno, y no preparé todo, pero ahora lo voy a preparar. Bueno, acá esperen que no tengo todo. No sé qué hice, chicos, pero bueno, voy a ir al piso 2 a ver si encuentro una bebé, porque la bebé que tenía estaba en el piso 2, me parece. Sí, está acá. Bueno, acá la tengo. Acá yo tenía como una bebé, bueno, no importa. Bueno, primero voy a presentar toda la familia. Esta es su casa. Esta es la que ven acá. Bueno, acá ya estamos en la casita, pero hay que ir al piso 1, porque en el piso 1 todos se van a presentar. Bueno, acá están todos, acá está todo. Ahora voy a presentar todos los personajes. Esta es la mamá. La mamá se llama Martina, ¿ok? El papá se llama como José, ¿no? Y acá estamos con Renata, que se llama Renata la nena. Con Valentín. Y con, como no me acuerdo cómo se llamaba. Es que se me olvida el nombre. Valentina me parece. Bueno, y esta se llama Sofía. Bueno, acá estamos con todos. Vamos a irnos a esta salita. Pero primero hay que dejar todas las cosas. Es que si ven como que estamos muy cargados y con los trajes de baño, es porque antes de grabar estaba jugando con Toca Boca, pero estaban como en su fiestita en la piscina. Pero ya nos estamos comiendo todo porque ya empezamos todo. Bueno, listo. Esto nunca se acaba así, la dejo ahí. Bueno, ya tenemos todo listo. Ahora primero vamos a presentar toda la sala, ¿ok? Esta es la sala por donde comen. Esta es el perrito se llama Nube. Bueno, acá está toda la sala, ¿no? Esperen que se apague esto. Acá está la comida. Acá está el arbolito porque ya estamos en diciembre y ya se acerca la Navidad. Y bueno, y acá está la habitación de los niños y acá más adelante, bueno, por ahí voy a mirar qué puedo hacer en esta sala. Y bueno, y acá tengo la sala como para hacer ejercicio. Bueno, porque la mamá me ocupa hacer ejercicio. Y acá tengo el dinerito guardadito. Bueno, y luego vamos al piso 2. Voy a mirar si acá está ¿cómo se diría? El lugar donde está toda la piscina.
donde a veces hacen asadito porque por ahí está esto. Bueno, acá está la sala donde todos se ponen a platicar o se ponen a, no sé, a sentarse a mirar televisión. Y acá, esto es una alarma y acá también hay una alarma, me parece, o este del otro piso, me acuerdo. Ay, no me acuerdo, me parece que está en el otro piso, sí, está en el otro piso. Bueno, y acá está la habitación de la niña. Está todo así, un poco desordenado. Es que no arreglé todo como correspondía, pero bueno. Y bueno, acá está el lugar y la pieza de su... Acá hay la pieza del bebé. Y obvio, cámaras de seguridad en toda la casa porque si entra un ladrón, está muy... Ay, ¿cómo diría? Toda la casa segura. Acá está la casa de los papás. Digo, ay, la habitación. Televisión, todo. Y acá tiene como un cosito para que no tengan frío. El celular, esto era el bebé, me acuerdo, sí. Bueno, acá está la ropa del papá y acá está la ropa de la mamá. Acá no tiene nada. Bueno, y toda esta es la casa. Ya estamos yendo todos a cambiarnos porque no nos cambiamos nada. Vamos a dejar al bebé allí y ella se va a cambiar porque la va a cambiar. Bueno, me va a cambiar. Ay, me voy a cambiar porque ya estoy un poco mojada, pero ya estoy lista. Bueno, José se va a cambiar porque también está un poco empapado. Y se va a poner su pijama porque ya te dije que tiene frío y ya se quiere dormir. Bueno, él ya se está mitad durmiendo, la verdad. Pero bueno, le voy a decir que se despierte porque no es hora de dormirse. José, despiértate. José. ¿Hay un tsunami aquí? No puede ser un tsunami. Ah, me asustaste. Ay, otra vez. Espero que no haya sabido que yo soy el tonto que todas las noches lo va con un tsunami. Ay, espero que no. Y se haya dado cuenta, qué vergüenza. Bueno, no importa. Lo que sí hace un poco de frío, pero lo bueno es que tenemos la calefacción. Bueno, y José se va a dormir porque no sé qué le pasa. Dice que tiene mucho frío y ya está con mucho sueño. Así que le voy a apagar las luces porque dice que tiene mucho sueño. Así que bueno, llevo a los niños a la cama y les debo que decir algo, chicos. Que vamos a hacer otra parte. No vamos a hacer que ahora terminamos el video. Vamos a hacer así el video que van a ver lo que vamos a hacer. Bueno, ya vamos a acostar a los niños. Bueno, y Valentina me parece. Ay, no me acuerdo el nombre. Martina, me acuerdo. Sí, le voy a llamar Martina. Bueno, Martina va a acostar a los niños también conmigo porque ella dice que mañana tiene escuela, pero se despierta más. O sea, no se despierta temprano porque ahora como que le cambió un horario. Los niños ya se van a ir a acostar. Se va a poner su coso, que es como un abriguito, un busito. Esto y a mimir. Ya se va. Bueno, y Renata se va a poner su pijama, pero no se acuerda dónde está. Acá está. Bueno, y esta, no sé qué quiere buscar. Si quiere buscar un pijama. Mami, ¿y dónde está mi pijama? Hija, ¿tu pijama no te acuerdas? Me parece que era este. Ay, no se sale. ¿Dónde sale este pijama? No se llama, me parece que ese es su pijama amarillo.
Ahí no se sale. Ah, no, era este, me parece. Ahora lo pongo. Sí, me parece que era este. No, ya fue, le dejo este. A ver, buscar otros pijamas. Ahí, yo le voy a dejar este. No, chicos, se me está saliendo todo. No sé qué le pasa a este juego. Bueno, ahí listo. Le dejo este, no sé por qué, pero este le dejo. Ay, ay, no sé qué le pasa al juego, pero bueno. No, no sé, pero le voy a dar su mamadera. Si se preguntan cuántos años tienen, ellos tienen 4 años me parece, y ella tiene 15 años, no, 14. Y yo tengo 30 años. Y Josué tiene, ay, Josué, sí, se llama Josué, y 32 años. Ahí la dejé atrás, pobrecita, no la dejé atrás. Bueno, le voy a apagar todas las luces porque ya no es hora de... Ya es hora de dormir y no estamos juntos. Voy a cerrar acá porque obvio no vamos a dejar abierto. Bueno, ya está todo. Vamos al piso 2. Vamos a hacer parte 2 ahora porque necesito hacer algo, chicos. Perdón. Pensé que iba a tener más tiempo. Es que tengo...